Rua na bana sa set tu. Sa qai vo ga qo na silinda me tawa mai. Tavale, nanuma sara tiko me kau ga mai na Blue Gas. Baleta? Oso, o iko se warai ni kila tiko ga. Na Blue Gas e bula balavu qai sau vinaka. E karakarawa vinaka na kena yameyame ka butu vinaka na kakana. Blue Gas, na yaca nuitaki me qaravi kina na nomudou soqo, na vakasaqai vale se vale ni cakacaka. Blue Gas, your trusted gas provider in Fiji. Vaqara tiko beka eso ni iyaya ni sasamaki e vale, wainimate ni sasamaki, motoka se misini ni sasamaki eso, kua tale ni o qai vakaocai iko. Siko yani vei Premier Distributors e Bulai Road e Suva. Na iyaya ni sasamaki na kena wainimate ena rawa ni takali ka biubiu kina vakadua na duka. Tiko tale ga kina na misini eso me vakarawarawataka na sasamaki. Samaki ni vale se vale ni volavola, e tiko kece vei keitou. Bau vata tale ga na safety equipments ka na taqomaki iko tale ga ena gauna ni nomu cakacaka. Premier Distributors, the cleaning care you deserve. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ni sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, me vaka ni sa toso totolo tiko na liga ni kaloko, me vaka ni sa sivi tale toka ga vei kedaru ko na 8 ena 17 na miniti. Ia au a kola vakarautaki vei kedaru na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka na veiqaravi sa digitaki, ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ka oni sarasara live tu mai ena bogi vinaka edaidai. Na veivanua kece sara ni sarasara toka mai kina, tavi cava ni qarava toka ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko ni bogi toka ni Moniti, bogi toka ni nodaru veisivi tale ena vuku ni dua na iloloma ka na soli tiko ena siga Lotulevu qo, bogi Lotulevu qo, ka na mai soli tiko ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivotaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qo ka. Na ka ga mo cakava na live video sara ga ni sarava tiko qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata tale kina taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka me rawa ni na memu e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Bula tiko vei Savu Radrodro, sema tiko ni qoka mai Santa Rosa mai California. Vata tale kina vei Ena Rosa, bula vinaka marama tau. Sere me qai voti ga vei ira staff kece ni Beqa Nuica Secondary School. Sega ni guilecavi ga kina o kemuni, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni qaravi itavi mai na Beqa Nuica Secondary School, e. A bula tiko vei kemuni kece tale ga na sema toka mai na vanua ni yadra bogi ena qaravi itavi ena itavi duidui cava so ni sema toka mai kina. Vakanuinui vinaka tiko yani ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko vei kemuni kece tale ga na sema toka mai na veikorokoro ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni ena colo, dou bula vinaka. Mere Sena Veta. Vakanuinui vinaka tiko yani ena bogi vinaka nikua. Ena vanua sema toka mai kina ena bogi vinaka edaidai. Vei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vei iratou tale ga na ilawalawa ka ratou sema toka mai na bogi vinaka nikua mai na House of Pain Bar, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni qaravi itavi. Vei iratou kece tale ga na dau vata voli mai ena House of Pain Bar. Na sara vakalevu sara na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei iratou tale ga na sema voli mai na loma ni koro vakaturaga mai na Vunikabi na Mosi. Vei iratou kece sara na dau vata voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vakalevu na kena digitaki tu mai na Viti FM itokani tu ni qaravi itavi. Vei loloma ni Tolili, vei ira kece sara na sema voli mai kina, vei Tai Paul, vaka tale kina vei iratou kece sara na draiva ni Hometown Taxi ka ratou veiqaravi tu mai Valelevu ena vuku ni yadra bogi. Vakanuinui vinaka tiko yani vei ira kece tale ga na kena pasidia ka ra sema toka mai na bogi vinaka edaidai. Asia Raica Mecabe, bula vinaka. Mai Luvu na vanua, Dawasamu, Tailevu, me voti ga na sere vei tamai Viri. O Tanima, o Masi, o Kaniani. Ko Roy Jone, me voti tiko ni qoka ko Asia Raica Mecabe. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Viliame Vula, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani. Ena nodaru sere vou, vei kemuni kece sara na vakarorogo toka mai ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na eratou lagata na matasere rogo ena noda vanua na Malumu ni Tobu kei na iVakura. Vica na vula sa oti mai release kina na sere qoka ena vatavata ni YouTube. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Senikau ni Qamea. Malumu ni Tobu kei na iVakura, sega ni vou vei keda na matasere qoka. Na kena iliuliu tiko o Jio Veitokula. Ena sere qoka na Senikau ni Qamea, erau a lagata vata kei Vuni Sasari. Ka vakabauta ni vuqa vei keda na dau taleitaka sara vakalevu na nodrau sere na turaga e rua. Vakabibi na matasere Malumu ni Tobu kei na iVakura. Vuqa sara na veisere rogo kilai tani ena noda vanua ka sa dau vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, ka dau taleitaki sara vakalevu vei ira na dau vakarogoca ka vakamuria na matasere qo ka na Malumu ni Tobu kei Naivakura. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai, Senikau ni Qamea. Vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai qo ka na italanoa sara ga me baleta e dua na veitau. Rau mani yaco sara. Balavu ni gauna rau veidomoni kina. Sega ni vakadodonu ni ka vou vei keda na rogo vosa mai vei ira na weka, ka vakabibi ena vuku ni da na raica na chorus ni seretaki toka kina, tukuni toka vaqo. Dina ni ra kaya niu liga lala, era kaya beka me baleti cauravou ni liga lala. Ia na nodrau veidomoni voli, tiko na veika vakatatao voli ni nodrau veidomoni. Yaco na gauna, o cauravou e lewena tale tu ga na matatimi ni Mataivalu, na qito rakavi. Kaukaua ni veidomoni, yaco me takosova mai na COVID. Ia, lai tiko sara me lai yaco sara me rau lai vau ka lai sucu mai kina e vica na isolisoli, e. Ia na qaqa ni sere e daumaka me daru na rogoca sara mada ga ka tali magimagitaki tiko ni vakamatailalai na veika kece sara e yaco ena vuku ni veidomoni qoka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na voqa ni domodratou totoka na Malumu ni Tobu kei Naivakura ena yaca ni sere Senikau ni Qamea. Nanuma na live video, kevaka o ni vinakata me dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum, na ka ga mo cakava na live video sara ga qoka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina taro. Ni oti qo sobu tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Edaru sa na sarava sara mada yani na iyaloyalo ni talo ni sere qoka. Noqu senikau ni Qamea, ko tina ni luvequ, au rui mateva. E dina ni ra kaya niu liga lala. Sobo au na mate ena noqu yalayala. Au a yalayala voli e matamu, ni ko na mai noqu vakadua, Dalovani, ko noqu buli kula. Donuya na gauna dredre, niu se liga lala tu, noqu senikau, au na sevi kemuni. Sa vadua lima o qito voli ena timi ni Mataivalu, daru sota ni ko a se vuli voli. Ko vuli ga e dela i Tamavua, sobo na kena kamica, na veidredre ni da lako curuma. Noqu senikau ni Qamea, ko tina ni luvequ, au rui mateva. E dina ni Senikau ni Qamea, ko tina ni luvequ, au rui mateva. E dina ni lekaya niu ligalala. Sogo na mate ena noqu yalayala. Sogo na mate ena noqu yalayala. Sogo na mate ena noqu yala. Ena nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na Malumu ni Tobu kei Naivakura, veiliutaki maqosa ni Tio Vitakula, ena yaca ni sere Noqu Senikau ni Qamea. Au nuitaka ni o ni taleitaka vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma, heart, like, share taka na live video na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qo ka. Ena vakabula tiko vei iratou kece sara na ilawalawa ni Hazel Gaunavou. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tu ena bogi vinaka nikua. Vata kina vakabula tiko vei Metui, bula vinaka Metui. Kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Sere me qai votai ga. Vei iratou na tarava ni lotu tiko e Vitogo mai Lautoka, mata ni tikina o Vitogo, Natogo, Natoga, o Sikeli, o Ju, o Jiko, kei Matt, bula vinaka. Bro Kali, sere ka tara me qai votai ga kina o Buto, ko Sereima, kei Mereia, bi ga vei Kali, Hazel Gaunavou, bula sia, Ben Kanisoni, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Siko, bula vinaka, vata kina vei Kitione Rasutale, Isoa Raco, bula vinaka, sere ka tara me qai votai ga vei Isei Raco Kasalaini, Kacivi kei Atelina Rasiga, qo ga mai Tavia, Levuka mai Valoa, bula re. Games Lomani, bula vinaka. Dimi Saumuri Naitege, bula vinaka tau. Marica Roso Cokocoko, bula vinaka marama tau. Peti Namua, ni bula vinaka. Alisi Bulou Vou, bula vinaka mai Delkusa. Votai ga na sere vei Livi, Sinaca kei Teca. Na sara vakalevu na sema toka mai ena bogi vinaka edaidai. Ena nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakavinavinaka levu Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica qo. Na mataka na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Nomuni toka dau ni veiqaravi sa mo digitaki.